Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ October ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, la nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve lehˬ, 2 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 18. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ leh htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo leh yawˇ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui uiˍ la piˇ-oˆ. Chi beuꞈ kaꞈ te leh co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Aˬmenˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la piˇ-oˆ. Kanˇ puiˉ kanˇ law a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Saˍkehˇ lehˬ, teˇ shawˉ le le teˇ naꞈ aˉ hk'aw lo tu tawˆ-e ve yoˬ ceˇ. Teˇ shawˉ le le teˇ naꞈ teˇ tu tawˆ-e ve chi ve htaꞈ awˬ miˇ ma chi kaꞈ maˇ shawˉ meuˉ la ve pa taw, ca g'aꞈ jaˆ nyi ve yoˬ. Saˍkehˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ pawˆ k'oˍ teˇ maˬ htaꞈ yuˬ ve yoˬ. Pawˍ k'o iˉ kaˆ naˍ bawˍ lo k'ai leh iˉ kaˆ nyiˇ ve yoˬ. Pawˍ k'o iˉ kaˆ pawˆ ve iˉ kaˆ chiˇ leh oˇ venˇ jaˇ lo tawˆ-e leh, venˇ jaˇ lo cawˬ ve hpaˉ leuˬ cehˬ teˇ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo gaˬ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ lo ve awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ caw shiˆ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hkuiˉ puiˍ lo iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ peuˬ k'o, yawˇ lehˬ suhˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ shoˆ nyi taˍ leh, nyi ma hk'aw anˇ jaˇ ve hk'e le te leh nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ hkui awˬ miˇ ma chi g'aꞈ jaˆ nyi pa taw tawˆ la leh, teˇ pawˆ tiˉ lawˇ poˬ nawˬ meh teˇ naꞈ teˇ suhˆ tawˆ la leh chi hk'e tiˉ te ve, aˬ htoꞈ ma te ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, Saˍkehˇ chi teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ yaw hk'awꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, chehˇ kuiˬ chi teˇ kaˬ lehˬ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ taˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Saˍkehˇ lehˬ, hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ taˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, yawˇ ve nyi ma laꞈ haˉ kaꞈ pai leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la taˍ ve pa taw, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca dawˇ nyi leh k'oˆ taˍ hk'ai taˍ ve a poˍ awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo uiˍ la chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, 2 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3:18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ leh htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo leh yawˇ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la maˇ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ co ha hpawˇ lo chi hk'e te uiˍ la tuˬ, hk'aˬ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te tuˬ ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ pa awˬ e geh g'a paw la tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, co ha hpawˇ lo kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Niˆkawˇdeˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te paw la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo paw la ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ chaw hpehꞈ la htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve awˬ lawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8, 9, 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hkanˍ suh leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve oˇ ve a shaꞈ lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw la ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 23 leh 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, yonˍ ve htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ mawˬ k'aw k'oˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co ha hpawˇ lo awˬ suhˉ teˇ ceuˬ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ chi teˇ kaˬ lo hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw yoˬ law k'o, paw la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ g'a dawˬ ve yoˬ. Awˬ e ve cuˇ htaꞈ dawˬ leh uiˍ la ve yoˬ. Chi awˬ caˇ tuˬ caˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ g'uiˬ htaꞈ g'a dawˬ ve awˬ lawn 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve, henˇ ve, jawˬ ve, na yuˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ leuˉ leh uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui caˇ nyi lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ le. Caˇ nyi lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui chi hk'aˬ ma uiˍ la peuˬ le, heh la peuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ heh ve caˇ tuˬ lehˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ mawˬ ve, kaˇ ve, jawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ la tuˬ laiˉ pawˆ te jawˬ ve pa taw, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ mawˬ ve mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ ve yoˬ ce. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, yawˇ ve venˇ hk'aw lo k'oꞈ e leh ca k'awꞈ hto piˇ htaˇ, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ tawˆ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, nawˬ ve hkawˇ pa taw ngaˬ hui yonˍ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve pa taw yonˍ ve yoˬ tehꞈ, Saˍmaˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ hk'oˆ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve pa taw yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo heh la ve yoˬ. K'o, awˬ to, a shu yawˇ awˬ to peu kaˇ ve ce, kaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˇ ve 16, ka nehˉ 14 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo, Luˇdiˇ meh ve hpa nyi naˆ meuˇ lehˬ ve hawˇ ve yaˇ miˇ ma lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hui bon maˍ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ to peu g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ yehˬ k'a yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve hk'e, g'a awˬ to jawˬ ve ceˇ. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to g'a hkanˍ ve pa taw, g'a hkanˍ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ la ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui naˍ paw g'a kaˇ ve htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui awˬ to g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve co ha chi teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ neˇ daꞈ ve co ha teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ lawn chi awˬ shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ uiˍ la heh la ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˇ ve 2 ka naˇ 20 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve naˇ, Ngaˬ Pawˇluꞈ lehˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, yawˇ geh teˇ geh a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ venˇbaˆ teˇ hpaˍ laꞈ ka hk'oˆ lo suh taˉ peuˬ ve chaw g'aˇ hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ ve chi ve aˬ htoꞈ ma ve g'a hpehꞈ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw peˬ k'ai pa k'ai ve yoˬ. Peˬ k'ai pa k'ai ve chi ve htaꞈ g'a k'awꞈ henˇ yuˬ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 9 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ tcuh yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ awˬ to yawˇ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yawˇ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, ngaˬ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve, yawˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 15:9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ taˍ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh ngaˬ lehˬ tcuh yaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve kaꞈ maˇ keunˍ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh yawˇ awˬ to k'oˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 3:9 awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve ceˇ. Teˇ naꞈ htaˇ tcuh yaˇ k'oˆ aˉ ve, tcuh yaˇ hk'aw lo i jaˇ ve k'oˆ aˉ ve teˇ pawˆ te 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 leh awˬ hk'aw leh yonˍ ve chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1:15 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ leuˉ leh nyi ma taˍ nehˬ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, co ha hpawˇ lo uiˍ la heh la ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ chaw chi hk'e hpehꞈ ve, ngaˬ shiˍ ngaˬ puiˉ ngaˬ cheuˬ ngaˬ te g'a chi hk'e k'oˆ leh ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve nyi ma cawˬ ve chaw chi, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. K'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ nyi ma nehˬ leh taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. K'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:21 hk'aw k'oˆ taˍ ve, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tiˉ tawˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o kaꞈ ngaˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chehˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ g'a lawꞈ lawꞈ ve co ha awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo biˇ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ ha hk'a shuˍ nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ce k'ai ve yoˬ k'oˆ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui lehˬ yawˇ htaꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon teˇ nyi le yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ suhˍ baˬ peuˬ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu daꞈ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la biˇ la piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˆ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, naˆ hoꞈ ve mvuhˇ haˉ awˬ yanˇ hk'aw zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nawˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a peuˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo shuˍ daꞈ la leh uiˍ la heh la tuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ kanˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ha hpu ve a loˍ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui gu taˍ hehˉ taˍ ve kanˉ maˇ k'oˆ, maˇ gu maˇ hehˉ taˍ htawˇ maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te biˇ te hawˆ g'a hpehꞈ tuˬ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Shu htaꞈ g'a shaiˍ cawˇ ve jeˬ teˇ hpaˍ shaiˍ g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ maˇ keunˍ ve awˬ bon k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn, nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw pon k'o caˇ tuˬ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ pon k'o chehˇ kuiˬ, kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o kanˉ te kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ leh naˬ leh gawˬ leh zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ naˆ tsuhˇ yehˬ g'a zuhꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve pa taw, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi hkehˇ la naꞈ la ve chehˇ sha la ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ leh ngaˬ hui geh hk'a chehˇ taˍ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ guiˬ k'uˉ htaꞈ tanˬ leh awˬ cawˇ paw hk'a gaˬ awˬ to teˇ to maˇ loˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ caˆ awˬ g'awˇ ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ te g'a ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ htaˇ, kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.